Mba'éichapa ndepyhareve. Che pyhareve porã ha nde. Che pyhareve porã avei. Che réra mbo'ehára Avera. Ore Ru yvágape reiméva, toñembojeroviákena nde réra. Ta ore añuãmba ne mborayhu, tojejapo ne rembipota, ko yvy ári yvagapeguáicha. Eme'ẽ oréve ko árape ore rembi'urã, opa ára roikotevẽva. Ehejareíkena oréve ore rembiapo vaikue, rohejareiháicha ore rapichápe hembiapo vaikue orendive. Ha aníkena reheja roike rojepy'ara'ã vai hag̃uáme. Taupéicha. Ñamba'apóta página 16, 17 ñande aranduka jajapóta tembiaporã. Mba'e hína kuri ñamoñe'ẽkuri? Moõpa opyta ñane retã? Decimos la comprensión lectora. ¿Dónde queda nuestro país? Ko'ápe jahecha opytaha hína América del Sur-pe. Opyta hína ajépa Brasil, Bolivia ha Argentina mbytépe. Ajépa hína ñane retã Paraguái. Amoñe'ẽta peẽme sapy'aite jey. Ñane retã Paraguái opyta América del Sur mbytépe. Ñane retã ndoguerekói ijerére ysyry guasuete. Paraguái jerére opyta umi tetã hérava Bolivia, Brasil ha Argentina. Bolivia opyta Paraguái noroeste gotyo. Brasil opyta Paraguái noreste gotyo. Argentina opyta Paraguái guýpe. Paraguái ape 406.752 kilómetro cuadrado. Oñemboja'o mokõi región-pe, Chaco térã región occidental ha región oriental. Chaco ha región oriental pa'ũme osyry ysyry guasu Paraguái. Pe ysyry guasu Paraná oñemboja'o hína ñane retã pe tetã Argentina ha Brasil-gui. Ysyry guasu Apa katu opyta Brasil ha Paraguái pa'ũme. Ysyry guasu Pilcomayo omboja'o Chaco Paraguayo Argentina-gui. Néi, péa peẽ pelee jeýta, pemoñe'ẽta ha peiporavóta peteĩ ha ipyvo. Ha peleéta ha pehupíta chéve Classroom-pe, pejapóta peteĩ video mbykymi. Néi. Peteĩ, número uno. Ñakompletáta pe, jajapopáta pe ñande, ñande libro-pe. Mba'érepa oñeñe'ẽ hembosa'y oĩ porãva? Mba'ére oñeñe'ẽ? De qué se habla? Pinta lo correcto. Muy bien. América del Sur moõpa opyta Paraguáire. América del Sur, de América del Sur, ¿dónde queda Paraguay? Ko'ápe hína upéicha, péa, moõpa opyta Paraguáire oñeñe'ẽ. Ajépa. Péa pepintáta, upéicharõ pembosa'ýta. Oĩ porãpa? Oĩ porã. Jahasa mokõi. Mba'éichapa héra umi tetã opytáva Paraguái jerére ehai? ¿Cómo se llama esos países que queda alrededor de Paraguay? Escribí. Ha jaikuaáma upépe, pehaíta upéicharõ héra, se llama, Brasil, Argentina ha Bolivia. Oĩ porã. Mbohapy, tercero. Mba'épa he'ise? ¿Qué significa? Eporandu nde mbo'ehárape. Preguntale a tu profesor. Ñane retã ndoguerekói ijerére ysyry guasuete. El trabajo van a copiar en castellano. Nuestro país no tiene a su alrededor mar. Muy bien. Seguimos siguiente tarea. Jaha ko'ápe. Emañaíta. Emongurusu oĩ porãva. Irundy, número 4. Marca con X o con una cruz lo correcto. Paraguay opyta. Y acá leemos. América del Norte mbytépe, América del Sur mbytépe, Brasil. América del Sur guýpe, ysyry Pilcomayo jere. Muy bien. Upéicharõ ko'ápe mbyte, América del Sur mbyte. Argentina opyta. Argentina queda, dice. Paraguay noreste gotyo. Paraguay noroeste gotyo. Paraguay guýpe. Ysyry Pilcomayo guýpe. Upéva Ko'ápe ja'ékuri Argentina opyta Paraguay guýpe. Muy bien. Brasil opyta Paraguay noreste gotyo, Paraguay noroeste gotyo, Paraguay guýpe ysyry Pilcomayo, Pilcomayo guýpe. Upéicharõ pehecháta peẽ moõpa opyta, peleemi jey ha peẽ pejapóta pene rembiapo. Bolivia opyta. Bolivia queda. Paraguay noreste gotyo, Paraguay noroeste gotyo, Paraguay guýpe ysyry Paraguay guýpe. Oĩ porã. Ysyry guasu he'ise río. Ysyry guasuete mar. Muy bien. A ver acá, ko'ápe. Ehai umi ysyry guasu réra oĩva ñane retãme. Ko'ápe ysyry guasu río. Ko'ápe hína Pilcomayo pemoĩ. Ko'ápe ysyry guasu péva hína Paraguay. Ha ko'ápe ysyry guasu ko'ápe hína jareko ápe, oĩ porã. Ko'ápe jareko ysyry guasu Paraná, oĩ porã. Muy bien. Embohovái ko'ã porandu, Responde estas preguntas. Mba'éichapa héra umi mokõi Paraguái ñemboja'o? Dice la pregunta, ¿cómo se llaman las dos regiones del Paraguay? Ha ko'ápe pehaíta, pelee jey moñe'ẽrã. Mokõi. Mba'éichapa héra pe ysyry guasu omboja'óva Paraguáipe Argentina ha Brasil-gui? ¿Cómo se llama el río que divide al Paraguay de la Argentina y Brasil? Peleéta moñe'ẽrã ha upépe Van a leer el texto y ahí encuentran. Mba'éichapa héra pe ysyry guasu oĩva Brasil ha Paraguay pa'ũme? ¿Cómo se llama el río que está en medio de Paraguay, de Brasil y Paraguay? Oĩ porã. Pépe upéicharõ, pépeve la ñane rembiapo, péa pehupíta che Classroom-pe, ko tembiapo penohẽta foto ha pehupi. Ha aníke penderesarái pelee'arã peteĩ peteĩ párrafo. Pelee la lectura avei lectura oral. Upévape pejapóta peteĩ videíto. Oĩ porã. Ahátama aguyje peẽme, tereho, aguyjéta peẽ, dicen ustedes, tereho porãite mbo'ehára. Aguyje.